Faleng rual hna ṭhendar hna i meithal an puak kuan a sur i Chinlung fa hna mual an liamter. Ai zale ṭih a nung tu sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna ee. Lai fa hna lungthin mitthli rial bang sur ee. Chaklei kawl ral nih cun kan unau hna an thihnak hna cunglei in raldonak jet fighter zuanter i Bom an thlak i Lai paleng rual nunnak a liam ṭih a nung tu. Aisle an inn hna cu sinhiam huam in minmei a cang dih hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna ee. Lai fa hna lungthin mitthli rial bang sur ee. An hrang chin in an rawk biakinn hna cu an hrawh hna i kum tling lo nungak hmeinu an tlaihhrem i Cintik khi in nunnak thlanmual an liamter hna an tuk chih hna. Aizale ṭih a nung tu thih hnu ruak tiang manh lam chih len hna mu. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna ee. Parok zawn thil tlangaunak buantual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. October thla ni 24 kum thong hnih 25 kan phan ṭhan i Pathian thawng si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa. I kan theih cio bantukin kan dothlennak kum nga lam a van kal cuahmah cang i hi tiang dirhmun kan phan. Thawngpang dide kan ngai cio, nan theih cio kan theih cio. I kan ton cangmi vialte kan ton cang. Kan ton rih lai dingmi hi Pathian lawng nih theih. I kan ton cuahmah rih lai. Kan ram nih a herh. Kan miphun nih a herh. Pumpak nih kan herh. Kan family nih kan herh. Tuar a herhmi kan tuar rih lai. Ton a herhmi kan ton rih lai. Kan kan i hmaithlak dingmi kan i hmaithlak rih lai. Lungṭhulh awk a ṭha thlu lomi khi si. Cucaah cun kan miphun ning pi in thazaang i peknak bia he hla he a phunphun in thazaang kan chuah ṭual mal kha hau ko rih. Emotion men in a kal dingmi thil a si lo. Teirialnak mitthli he hacang rial bu he kar a hlang peng rih dingmi hi kan kan si ko rih. Fak chinchin hmanh in kan herh rih cucu. Nizan ti ni ah a nai cemmi ah Hakha zeidah a cang ti kan theih. An ralbawi an bochan taktakmi Salai Zoram Zoram Thang nih Pu Van kai palh cu Zoram Thang si ko lo maw Zoram si kani khan a nunnak a pek a nunnak a pek mi zong kha ṭha tein an i tinh ning tein hlawh a tlin hnu ah a vanchia kan ti lai maw Pathian nih Pathian khuakhan kan ti lai maw khi a tlam a tling cang ti hnu ah vanchiat a tong i a nunnak a liam. Kum nga chung har vialte a tuar. Harnak khi zei vialte a rak tuar cang ti kha kan ruah khawh ciomi khi si. Nu le pa nih an thlauh dih hna. Chungkhar nih an thlauh dih hna. Cu bu cun an pah chih i hi dothlennak rian hi an i khinh i a har vialte an tuar i cu hmanh ahcun a har cemmi ṭih a nung cemmi kha an van i hmaithlak rih i cu hmanh cu ka van lim cang ah ti hlawhtling ngai i kan i lawm cang lai ti lio ah khan vanchiat a tong i a nunnak a liam. Khakha dothlennak timi cu khakha si ko. Le a donghnak cem thil kan tonmi kan miphun kanmah hi kan Lai holh ai hrawmmi dirhmun in kan tonmi lakah a donghnak cem bia te kha ka van char ta mi kha si le khakha atu kan ton cuahmah mi thil a si i cucaah A daithlang thiam dingmi kan si lo. Hmailei ah hin a herh ning in aho paoh hi thazaang chuah, thinlung thazaang chuah, ruahnak thazaang chuah, uh, physical mu pumpak thazaang hrimhrim zong chuah a hau. Thlarau lei thazaang chuah, thlacamnak thazaang zong chuah bak a hau mi uh, rihmi dirhmun ah khan kan dir cuahmah ko ti kha biahmaiṭhi ah khan van chim ka van duh le ce tuzan hi a tlacop ngai in kan van ṭhu i vaurawng zong hi a hlan bantuk khan kan kal kan kal ning hi kan si kho ve ti lo minung kan si ve rian he khai he phunphun lakah a kalmi kan si tikah khan kum hnih kum thum tiang kha cu pehtlai bak khan zeidang vialte kaltak khan kan kal kal ko na khan khati kan kal piak awk kan tha ti lo i tu cu laktial laktial hin kan van kal i zaanghlei cawi kho deuh mi nih a ṭhu kho mi nih kan ṭhu tangka thawh mi nih tangka an thawh hlasa kho nih hlasa hla an sa. Cuticun thazaang i pek tonh, i chem tonh khin a kal rih dingmi kan si i thim ding dang kan nei lo. Kan kal hrimhrim kha a hau rihmi khi a si caah khan a rak kan zohtu le a rak kan ngaitu zong nih khan hi hi rak i ruat ve u law nanmah ruah ning cio khan thazaang pek khawh thazaang chuah khawh kha rak kan zuam piak ko rih u ti kha biahmaiṭhi bantuk ah khan van chim ta ka van duh i tuzan hi midang zong kan sawm lem hna lo. A tlacop in vaurawng kan dirhmun i kan sining hi mipi nih khin theih awk ṭha vial nan kan theihpiak nakhnga le hmailei ah zeitindah thil umtuning si hnga kan dothlennak kongkau zong kanmah lei kap in kan hmuh kan cuanh khawh ning khi kan chimṭi kan relṭi hna lai timi kha a si i comment zong kha rak ṭial u law a sensitive tuk lomi bia halnak zong kha comment zong si rak ṭial ko u. A sensitive tukmi bia vialte hi cu khi Laiholh cun rilṭial bia an ti le rilṭial bia tu hi cu kan i let hna lai lo. Rilṭial bia a si lomi paoh hi cu comment zong kha kan van rel pah lai le kan in leh hna lai. Le mipi he khan kan kalṭi hna lai tuzan hi cu. Cucun hika kan nungak hlasa kho kan Heli zong nih an kan ṭhutpi khawh kan i lawm. Tunai a hla kha a hla van sakmi kan van chuahmi zong kha nan theih dihmi si. Kan theih ka le bang ahcun ka mitthli ka rak i hnawt cawk lo. Tu tu cu ka vai nek deuh cang le si. Ka ngaih rak chia taktak ka theih ka hin ka mitthli rual riat he bak ka rak ngaihmi hla si. Le si hla kan sak piakmi zong kan i lawm. Amah zong a si khawh tawk tein dothlennak caah cun a ti ve mi khi a si i hla zong kha ani cu ai open Pathian hla zong ram hla zong love song zong ai ready viar mi kha si le hla nan i khuat zong si le a thiam ahcun sak piak khawh a kan zuam lai. Open ngai in tuzan cu caan kan hmang lai ti kha van chim ta ka van duh le Pu Van na lung um bia kan khat van chim ve ding in ka van sawm. Ka lung ummi cu Heli nih hla van kan sakpiak hmasa seh law tan. Mm. Cucu ram hla maw, love song maw, Pathian hla maw ti kha te. Tuzan cu amah duhmi te bak si ko seh, a lung chuak bak. Hello, siseh Pu Van ka lawm ah Mirim seh ka dawt timi hla te ka vun sa lai. Ka dawt tuanphung an chim ro bia duhnak fa khun ni ngaina mitthli zune an ti bang nan sinah duhnak thinlung ka chino ka zun ngainak theipar le maw ka co lungfahnak e farua thaw le van mitthli bang khi ne dawtmi ka thinlung ṭahter i ne mitthli tlakter hlah hi tluk an daw i an tlaichan tu ka thinlung nausem te bang pom in thlim ṭhan law na ṭang nem cungah na ngam duh thling in e merem se ka duh. Ka dawt kei thin le lungruahnak nih hlen awk ṭha loin nang sin dawtnak ṭul bang erh hnu cun hramfek chin lai e daw kei thin le lung hmun hma ah nang dah ti lo cun mu tlaihchan mi dang an um lo Ruah thaw le van mitthli bang khi ne dawtmi ka thinlung ṭahter i ne mitthli tlak. hngalhter hlah. Hi tluk an dawi an tleichantu ka thinlung. Nausen te bang pom in khun ṭhan law na ṭanglem cungah na ngam duh tling in e merem se ka daw. Faruah thaw le van mitthli bang khi le dawtmi ka thinlung ṭahter in e mitthli tlakter hlah. Hi tluk an dawi i an tleichantu ka thinlung. Nausen te bang pom in thlun ṭha law na ṭangnem cungah na ngam duh tling in e merem se ka daw. Nausen te bang pom in thlim ṭhan law na ṭangnem cungah na ngam duh tling in e merem se ka daw. Ka lawm. Van na lungleng maw maw khual na ruah khual an ruahter. Ka lung a leng lo. Vai amah ka zoh le te hiti a leng i a aw hi le a hlasak aw hi cu tluk vai lawh khawh cu ka ti. Ai lo kho tuk. Na van ṭha tuk. Pathian thluachuah bak si. Na aw hi a puitling kho tuk. Tha vai Maw maw khual na ruah khual Ah si Oh hi si a puitling na van timi kha kei zong ka hmun si ve. O puitling a nei. Mm. Hi kan nai hrawnghrang hi hlasa mi hi idol te pawl zuamnak hi kan hei ngai pah cio le mu. Khi jat jat pawl khi bia kan hei ngai pah lengmang le kan hei thiam pah cio cang cu. Kan hei thiam pah cio cang le. Vei ani hi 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 hla sak ah hin vei a thinlung mu a thinlung ai tel cucun a physical khin physical ti tikah khin a chuah a chuah zia zong khi a thiam cucun khi a hla khin a thazaang khi mu a thazaang hla i a spirit zong khi a khen hla i a thlarau khi hei khen cucun amah pumpak zong nih khin pumpak thazaang zong khi a chuah chih pinah khin hla sak ning ruam aam zong khi a tlaih chih khawh ti ka hmuh ve ning si le a ve a ṭha ngai. Le vaurawng kan van ṭha. Atu lio kan herh lio cam caan ah a van kan zuan hnawh khawh le Pathian nih vaurawng ca a van kan thlak mi si tin ka ruah ko hi. Si, vaurawng ca a kan thlak hi kan miphun caah a thlak a si caah mu ka van i lawm khun. Si. Ka lawm tuk ve keimah zong. Atu lio hi kan i America ahcun autumn autumn kan ti le lunglen thla si. Oh, si si. Autumn hi song u Kawl cun khi ve khi si autumn timi cu thing hnah thing vialte hi an hnah an til cang la tu hi. Spring timi March thla April thla khin an hnah an cor hna le mah kha thing vialte hi an par hna le an i dawh tuk hna le atu hi thing hnah vialte hi an til an tim cang le an til lai ah hin an color a dawh ai dawhnak phun tling khi an chuah dih. Thing le tlang vialte an i dawh ning bak hi tu bak hi hi liang chuah lo khi ṭha lo. Le A nuam tuk lai. Oh, mah kha khan atu country road take me home timi hla bang hna kha mu. Mm mm. Almost Heaven, West Virginia, Mm. Chris Mountain, Shenandoah River timi hi Atu kanmah umnak pawng te si cu. Kanmah umnak nai Oh. nai pakhat kan kal ah hin. Mm. Mah kha si. Bruce Mountain kam cu kan kam te a lang hi kal ah khin. Mm. Shenandoah River timi khi tiva khom cu Mm. tlang khi kan kai le mah belte atu tukan thaizing hi tlang kai ning law nazi pahnih chung tlan si tuah ka hau la motor bak in mu cu hnu cu tlang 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 ah an mi a khah bak in khat le khan khua hi an cuan cio le mah ka phun khan khua vialte khi a va langmi khua khi mu a lang a va langmi vial khan lo le a tlang ning pi khan ai ṭamh khawh chung khan ai ṭamh le ai duh tuk lio khi si le mah kha hna kha i country road take me home timi hla i a phuah hnawh chan mi khi a rak si le Voidang cun kum chiar te kal tawn nain ka va vak tawn nain tukum hi caan ka nei lo. Le Mm. hei chim tumi cu lunglen uh, vei lunglen caan Lunglen thla. Oh. America cun lunglen thla hi atu October thla zarh hnihnak le zarh thumnak khi si. Mah hin pangpar par caan khi si le hi thla i ahhin cun khuatlang fing le tlang ai dawhnak hmunhma ti hi va ṭol va pal i cuti i hla hna va sak vai nuam ti pik ni hna va tuah hawikom rual hna hla hna va sak ti pa par i mu kha a caan te khi si ti kha Oh, oh, oh. ka lung um ve te kha ve kanmah le ka ka boruak kha ka van ka van chim chih duh pah le comment ka van rel pah la le mu tuan hi comment ka pepi deuh pah lo ka van chiah la le nan comment te zong ka van rel pah la le uh, ma si kan lungsau kan lungsau ruang ka si ko kan lungsau lo ahcun thut thut huam ning si ti lo le atu an kan tuzan kha kan caan hi pehzulh ding hmanh khi a si lo nain vaurawng hi kan thi dai hlah seh timi hi kan i hmaithlak cemmi kha si le kan i hmaithlak mi kha tlolh hlah usih ti kan duh pengnak khan kan tlolh lo khan um khawh kha si fawn lo le cucaah cun kan van ṭhutnak si le tuzan hi cu open ngai khan caan kan van hmang ko la ki zei cu tuk in biapi tukmi kha a sensitive tukmi bia zong kha kan hei chim tuk men lai lo. Le Pu Van tu kha caan ka van pek ta lai Pu Van kha na lung um bia van chim ta lo mu. Hello siseh Dr. Bawi kai lawm. Se nihin hi kan nih Australia lei ah tho-puai a si. Le a ka bia phun dang ah hong ka ruah piak hngin lo tein keimah ka, ka feeling te kha a si i 2021 Ana a van ting ri in atu kum nga chung 2025 kan phan i hi ah hin ah Chin National Day zong ah hin ka kal a tlawm. Tho zong ah hin ka kal hoha lo. Le tuchun zong zingka in kai ruat ka kal hnga maw ka ti tho le ka rak dirkamh tuk mi a si. Natein kai thlehmi cu atu vaurawng i tuzaan kan ṭhu lai ti hlan ah maw kai thlehmi cu dothlennak kan tei hlan ah hin cun i din ko ning ka ti. Khi a kalmi kha kan mawhchiat bak hna lo. Miphun pakhat kan si i kan puai sunglawi cu zeitluk i ral kan tuk zongah zei bantuk dirhmun kan si zongah kan let awk si lo. Kan ti ṭialmal ding tu kha si. Sihmanhsehlaw keimah pumpak ka feeling kha ka hei chim duhmi si i nihin ni ah Tuchun ah tuzing ah Dr. Bawi he saupi bia kan i ruah. Kan ram kong a hmuh tawk a ka ruah ve, ka hmuh tawk ka hei ruah ve. Kan mipi lungput kan hmuh tawk veve kan chim. Kan ralkap hna, hriam a tlaimi hna a hmuh tawk chim, ka hmuh tawk ka chim ve. Cuticun ramleng lei kan mipi dirhmun kan i ruah. Support team pawl kan ni ruah kan kong i macu chungah a donghnak i amah zong nih a khar vemi keimah zong nih ka khar vemi cu Kan hrangah nunnak a liammi hna kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna philh awk an ṭha lo. Kan kaa in kan philh hna lo tiah kan ti. A si lo. Kan kaa in kan philh hna lo timi cu ka chim le a dih. Tuahsernak in kan philh hna lonak hi tette kan langhter a hau ti kha kan i ruahmi a donghnak hi kan i ruahmi si. Vaurawng dirhmun ka chim ahcun ka hawile rianṭuan pah in zaanghlei cawi in kum nga chung lut tiang an kan hruai. Ka upat tuk hna. Nihin ah zan pe in kan ṭhut khawh lo tikah i mawhchiat ngam kan si lo. Ka mawhchiat ngam hna lo. Keimah dirhmun zong in aw tiah ka ti caan tampi a um. Sihmanhsehlaw kan hmai ah a zungzal in dothlennak kan tei hlan lo le kan ram a ṭhat hlan lo zingka kan thawhka ah kan bathroom thlalang ah hin kan ralkap hna liamcia kan ralkap hna le kan nusal ṭha hna pum tlamtling loin keimah caah ram humhimnak kawl in pum tlamtling lo ah ai chuahmi kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna hi kan bathroom thlalang ah khin hmu peng hna usih law kan dothlennak hi a dai kho hnga lo. Kan thi a ṭum kho hnga lo. Kan thi hi hinak hmanh in a sang deuh chin lengmang hnga ti khi ka ruat. Kei cu cucu nihin i ka nun ah hin kai nunpi mi si. Zingka ka thawh ah hin Hallelujah hi he tiah ka au tawn. Inn leng ah ka chuak i Hallelujah hi heh tiah ka au. Bawipa na ni thiang sermi lunglawm tein na ka phakter kai lawm ka ti. Ni ceu dawh a sunlawinak fiang tein na ka hmuhter i kai lawm ka ti. Hi bantukin nihin ah Chin ram ah kan nu le kan pa hna ni ceu dawh na chuahter tawnmi hmanh lawmhnak biachimnak thinlung hmanh nei ti lo tiangtiang in lungretheih vansang in ral hmai ah khua a sami hna hi hi harnak chungin tuante ah luatnak pe ko cang hna tiah ka chim ah hin ka ṭap peng. Cucu zing fatin te ka tuahmi si. Cu nih cun keimah ah bia kai halmi cu vaurawng ah ka dam zong dam lo zong ah ka ṭhut khawh pengnak tha a ka petu hi zingka ka thawhka i ka bathroom thlalang ka zoh i kan nusal ṭha hna pasal ṭha hna an liammi ka hmuh le pumtlamtling lomi hna kan thlalang ka hmuh le innleng i thla ka cam i Bawipa ka thangṭhat i ka miphun le ka kaltakmi Chin ram ah khuasami nu le pa vialte kong ka ruahmi nih hin ka chungin thazaang a ka pek peng i zeitik hmanh ah ka thi a dai kho lo. Cucu nihin ni ah hin ka miphun vialte kan thinlang um sehlaw ti kha ka duh. Cun Vaurawng ka ṭhut hi ral tei ka duh ruangah ma si maw zeidah a si set timi hi keimah kai hal. Kan tei lai caah maw ka ṭhut timi zong kai hal. Keimah te i kai lehmi cu ral hi ralhrang hi kan tei hrimhrim lai tiah vaurawng ka ṭhu lo. Kan innchungkhur ah, kan ram chungah, kan khua chungah hi tluk in harnak a kan petu ralhrang hi ka tei zong tei lo zongah ka doh ding ka rian Pathian rian pek a si ti hi kei cu uh, kai nunpi mi a si caah ka ti khawh chun te vaurawng tal hin au ko ne ning ti kai peknak hi si. Cucu nihin i kan Laimi lungput ah siseh ti ka duh tak. Kan tei lai ti i ral a domi le Ka tei zongah tei lo zongah ka rian a si ti a domi cu kan i dang. Kan phichuak ai dang. Tei ding i ral a domi cu tei lo sual ahcun lampi ah a tang ko. Nain ka va tei pek tei lo pek hi tluk i a ka tuah totu ka ram ka miphun luatnak a hmuh hlan lo ka rian a si ka doh ding ka rian a si ti a theimi cu a dongh tiang an kal ti kha keimah nih ka hmuh khawh tawk si. Cucaah cun nihin ni ramleng a ummi siseh ramchung nu le pa vialte kan mino vialte nih hin nihin hi kan tei lai ti ruah ral a domi si loin kan tei zongah tei lo zongah kan kham lai kan doh lai tei tiang kan doh lai timi thinlung pu he ral a domi si u sih ti kha sawm kan duh hna. Kan tei lai ti i ral doh hi cu ralkap rian a si tiin kei cu ka hmuh. Ralkap tu nih cun khika khin a um komi ralhrang kha va kal i va kah ding ah khan khiti pungsan in ka tuah ahcun ka tei lai, ka kah lai, ka tei lai ti bak in an kal awk a si. Zapi anmah he kanmah he kan dihlak miphun thinlung puttu ahcun ka tei zongah tei lo zongah ka miphun cu ka humhak a hau ka miphun cu ka ven a hau ka miphun hiti a ka tuahtu cu ka ti ve a hau ka ti khawh hlan lo ti thinlung puttu kha kan miphun nih hring cio sila nei cio si ti hi tuzan ah hin sawm kan duh hna mah vial cu siseh ka huh bu rumro biachim cu kai har phah le mu ka ka tha fak lo in ka kut tha fak siseh Dr. Bawi mah vial cu si rih seh aw kai lawm. Se se nuak nuak thiam deuh mi hna min rel pah le tu kha se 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 pavan hi ve ah se ve ah asin ati deuh bak lo le a vai a hmuh lai hu na bia tu le mai van chim te kho se le mu kha kha tawng pa te nuak thiam deuh nan van rel men la a ri pah mi hna nan kan rel ko ta cun le se zei ka ma si man na se ko se Khi kan thi hi daih awk a ṭha lo timi hi i, vaurawng hi cheukhat nih cun ma cang u a kan timi zong kha nan um. Cheukhat nih cun ah mah bak hlah a kan timi zong kha nan um. Le kanmah zong hi khi khua hi kan kan i ruah sek ve. I ngol u law ti mipi aiawh deuh bakin tahchunhnak ah si atu ah Chinlung Media le CDF Supporting Committee tampi an um hna i kan nih vaurawng hi cu a tlangpi i mipi aiawh deuh i aumi kha kan si i hihi vaurawng kan au lo ahhin cun mipi thazaang hi moral support hi a zor deuh hlah maw a zor sual lai timi lung kha lungput kha kan nei ve le a si khawh chung kum nga chung hi kan si khawh tawk khan kan au cang le hi pin hi cu thazaang kan thazaang cu a ṭhawng ti lo nak khan a si khawh chung cun kan i zuam ṭualmal ko rih ti dirhmun kha tu hi kan kan chim pah lengmang mi kha si le hi pinah atu atu nai pavan van chim bantuk khan ral hi kan tei hrimhrim lai timi ral doh ning hi a um. Cucun do or die kei cu keimah keimah dirhmun cun tu dothlennak hi kan i thimmi duh thimmi si lo. Do or die timi kan cawl lo ahcun kan thi viar ne lai hi teh timi deuh khi kei cu a hramthok te ka rak chim pengmi kha si. Do or die timi lawng si lo khan ngaro hma ngaro bai si re timi midang bochan awk pakhat hmanh kan nei lo. Pathian kan i bochan. Le kanmah pakhat le pakhat hi Pathian min chal in kan i bochan. Le dothlennak a cawl lomi hi cu uh, khi Pathian kan i bochannak zawn i a rian a tlolhmi ah khan kan i ruah ko hna i cucaah cun Pathian ai bochanmi nih cun kanmah le kan zawn cio ah khan thazaang kan chuah cio awk a si timi kha khi kan chim lengmang mi kha a si i atu hi pin zong hi a ngai ti ahcun keimah pumpak hmun in te van chim ko ahcun kan ralkap hna kum nga chung atu tuan pin kum 30 le kum riat chung a tuar kum 30 le kum sarih chung a tuar cangmi zong kan um le atu nai ci kua i 2021 i Vaurawng nui u hlan hi timi i a van i thok i kum nga a tuar cangmi zong kan um i hi tiang an tuar cangmi a nunnak ah hna a van liam mi i liam sawh liam ter lai ding hi cu a tang rih mi nih hin cun kan sian ding bak khi kan duh ding bak khi si lo. Le cu cun kan thi dai bak hlah seh ti i tu i vaurawng hla zong i kan kan rak sak tawn mi kan miphun teinak ding ah khin kan cheukhat hna nih cun an nunnak tiang an pek cang. An hmabak ṭuan ding in rian i khinh ciomi kan si. Cucaah cun hi pin hi kanmah rian bak a si, pehzulh ding hi teinak tiang pehzulh ding kan rian bak a si timi kha aho paoh nih khan kan i hmaithlak cio lo ah khan cun minung tling ka si lo. Pa si pasal tling ka si lo ti khi cu i mah le mah kha i puh ding kan si ko. Le cucu keimah pumpak zong atu vaurawng an au hmanh hlah ning law Cu hlan zongah CNF caah hin America ah hin 2003 ah ka phan. Atu tiang kum chiar te thawhmi an kan tukmi hi kan tlolh bal lo, ka tlolh bal lo. Atu zong dothlennak ca a herh an timi hi cu a herh bak timi zaanghlei cawi belte hi cu ai dang. Zaanghlei cawi cu kan cawi khawhmi ai dang. Asinain a herh bak timi hi cu kan neih zong neih lo zongah, kan duh zong duh lo zongah, kan sian zong sian lo zongah CNF hna nih a kan tukmi hi cu kan thawh hrimhrim a hau. Khi pinah zaanghlei cawi khomi nih cawi uh an kan timi tu khi cu kan thazaang ai lawh cio lo caah khan kanmah neihchiah thazaang hoih khan kan kan cawl cio a hau timi khi khi cu ka chim pengmi kha si i hihi kei cu ka nolh peng peng ka nolh peng rih dingmi zong ka si ko. Le vaurawng zong kan dir hnawhchan khi mah khi si. Hi bantuk zawn ah daithlang hlah usih. Kan i fian ko mi cu America ah hin citizenship caanpuai kan phi. Caanpuai kan phit lio ah hin zeidah question pakhat ah ai tel ti ahcun America ram hi ral tho selaw ralkap ah na lut lai maw? Hriam na tlai ve lai maw timi kha um. Le ka tlai ve ko lai timi yes kan ti lo kha cun citizenship si khawh si lo. Le hriam tlaih ve hrimhrim i nun i thap ve hrimhrim kha minung ram pakhat nih citizenship sinak hnga ding ah khin mandatory timi loh theih lo in a herhmi khi a si i mah kha vawlei ah citizenship pakhat sinak hnga ding ah khan a herh bak mi kha a si. Mah kha kan si lo a si ah khan cun vawlei ah khan citizen tling kha kan si lo tinak khi a si. Vawlei citizenship a tling lomi cu van zong ah khan citizen kan sinak ding sullam kha a va um lem ti lo. Cucaah cun kanmah cio zong hi atu kan ram kan miphun nih hi bantuk thil a ton tikah hin kan tuah hnga ding cio hi cu tuah hrimhrim usih. Kan thawh hnga ding cu thawh hrimhrim usih timi hi hehchet tiah kan tlang kan au mi si. Khi pin ah khin zaanghlei cawi kho nan um ahcun van cawi deuh uh tiah hehchet tiah kan i forh. Thazaang kan i pe, hla kan sa, hehchet tiah kan i zuam kan i zuam mi khi si i le cucu atu tiang hi tiang kan phak khawhnak hnga ding tiang thazaang kan neih chun kan neih mi hi a si le atu ah zero bak kan ai thok mi tenglam meithal timi puah ki puah ceh meithal hen kan i thok i atu tiang hi vialte hriamnam le dirhmun a sining kan phan cang i kan moral he biapi kan moral a dongh lo ahcun hi pinah tam tuk thazaang a chuah kho rih ding mi dirhmun ah kan dir. Asinain kan moral a dongh vialte a si ahcun kan neih ciami thil vialte zero i tu tiang kan i thok tu tiang kan phakmi thil vialte hi pakpalawng a cang dih mi khi dingmi khi si caah khin hi pinah hin biatak deuh tein lungṭhul loin thazaang kan chuah ṭualmal cio khi a hau rih ko timi hi keimah pumpak in vaurawng ah ka ṭhut ka ṭhut hnawhchan cem pengmi khi a si. Mah khi um hlah selaw kan sining zong nih tlinh ve lo, kan caan pek khawhmi ning zong nih tlinh ve lo i a ṭhut zong hi kan hei ṭhu ve ti hnga lo. Le cucu mipi zong nih khan kan rian cio a si. Ngaro hma ngaro ve si re tiah Genevieve nih khan kan vaurawng team a simi Genevieve nih a rak chim tawn mi bia te kha ka philh tu tiang kai kai hmai thlak pengmi khi si ve. Pathian kan i bochan ko asinain Pathian direct in minung hi tangka a van kan pe bal lo i kan herhmi hriamnam zong hi vancung a van kan thlak bal lo i minung hmang in rian a ṭuan. Cucaah ngaro ma ngaro ve sire kan timi ah hin Pathian kha kanmah khan Pathian kha ai phuangmi kha si. Ngaro ma ngaro ve sire midang bochan awk kan nei lo kan timi tikah hin Pathian kan i bochan ko timi zong kha a va fianter chih i mah pumpak nih zeihmanh thazaang a chuah lomi dothlennak caah zeihmanh thazaang a chuah lomi hi keimah pumpak hmun in cun Pathian zong ai bochan bak lomi Pathian ai bochan bak lomi nan si kan si ti hi kei cu ka hmuh ning le ka pom ning bak ka si le kha cu mah le zumh ning cio ka va si hnga le kha ka lungput te kha ka hmuh ning kha ka van chim ta duh ve kha si ahcun hla request na um maw Message comment kha ka van rel thlu ti lo le bia kan chim lio ah hin. Uh, kan nungak hei kha hla request um maw nang comment deuh hna um si ahcun request mi um ahcun van sak piak ko hna. A um nain a request mi kha ka thiam mi ka thiam mi hla si lo. Kei hi a ka vun chim ve ta la chikat ti a nga ahcun a zei lo Mizo Mizo lei ummi kan si tikah khin Lai hla khi duh ning in ka thiam lo Pathian hla tu khi cu ka sak peng i love song hei ti ram hla hei ti hi kan ngaih tuk lo tikah khan mu maka duh ning in hla zong kha ka thiam lo sinain ka cawn cuahmah lio a si ve e ti ti kha ka vun chim ka lawm. Zei hla na van sa lai lo maw? Oh, zei hla dah ka vun sak hnga? Um. Open bak si ko le. Mm. Love song na lunglen atu lunglen nak lunglen tha si le. Mm, lungduh co lo in maw ti ka vun sa la. Van lunglen si. Hi vawlei ah lungduh co loin maw ka vai ko lai fingkip tlang sang chuan in thinhnemtu dang an um lo kei caah nang zun ching lawng a zel kei siang ṭang ah maw zan thlavang fino a tang ah khin ka dawt nun kan mi chi tong hnga maw nang he ton lai na ka thla tang cuan lang tling khan dang cung merem thiam lo ka daw kan tlon len na tlang zalam phei shaw ka dawt nun nem nang zun ching bang cheu lai zeitik tala nang he khir ti lai lo ti ka ruah ah lungkil ka hram riangmang. Conak an ka phaisi ka ti zong ah sunghno na nu le chua sempi rual nih an ka tla lo ka dawt he ton na. dawt nun men kan mi si tong hnga maw nang he ton lai na ka thla tang cuan lang tling khan dang cung merem thiam lo ka daw. Ka lawm. Pan na lung man maw? Mm. Ka mitthlam ah cuang viar. Atu i GTRO i jet an tuah phunphai khin vei hmak van pe ve nik. Ka ha le ka ni he nai kaih lo lo ko. Atu i GTRO ah khin Thantlang thazaang peknak khan Lai Idol uh, GTR Idol ti Lai Lai Idol ti si maw? Ai ma si Idol a si ma tu khi. Idol an ti sawh ko. Lai Idol si lo. Lai Idol si lem lo ti. Varo zong he Idol tu si lo te kan long ha kan to kho ha maw? Nangmah cem in si hnga le. Na kan tuah pi ko hnga maw? Ah, tuah cu tuah khawh si ko hnga. Nain ruah ngai hau. Te a foi lo, tawlrel khi a foi lo le mu. Le kan in cu kan chei deuh lo le. Cu kan cun tuah ve u ca kan timi zong hi an um pah tak i kanmah Chin media huap khin mu. Tuah khawh ding sinain kan nih hi rian le khai lak ke thil a tuah ping kan si tikah khan kan i manh lo ngai na le kha bantuk tiang tawlrel khawhnak thazaang cu kan nei bak lo. I kan si khawh tawk te i hiti hei au pin ah hin i chap khawhmi kan nei ti lo le na cu an kan ruah thiam ko lai mipi zong nih khan le si vei heli kan i vaurawng nih cun love song he hi ram hla he Pathian hla he a sa khomi kha kan herh cem ko le si kan i lawm ngaingai. Atu bantukin ke zun hla ṭha hna kha lung a liang nawnmi hla hna van sak khi kan ve kan thazaang ngaingai khi si le kan thi dai hlah seh tinak kha cem kha si ko. A mikip hi a mikip hi kan dothlennak i tel viar hna selaw ahohmanh khi i ngan hna hlah usih. A lung a fimmi khuaruat kho ikpak cu khuaruat kho ikpak paohpaoh cu kan dothlennak ah hin i paih dih hna seh. Zeitel an thazaang nih chun chuah cio hna seh timi khi kan chimmi si le nang hi mi thar deuh na si tikah khan zirziak hla hna kan sa cu na thei bal maw zirziak hla kan sakmi kha? Bal lo cu. Uvan na van sak piak ta seh. Nangmah nih ta ko am ma cu. Ha, keimah nih ka ti la. Si, ti nang hi na thei bal lo le. Ka thei bal lo. Zirziak timi cu va hme te si cu va lak ah hme cem te a mei sau nawn mi te khi si le lai le lo thlawhnak thing thingbor te cung ah a kai tawn heh tiah a uan tawn mi cu va lak ah va hme cem te khi si le zirziak zirziak ka ti le kan biakku biakku holh deuh khan kan i ziak cang le zirziak zirziak ka ti le ka mei kai pharh tluang ka khong innpi lamkua kai sak le arpi vokua ke vokua zubui tan thum kei tan thum dong pikheng ka khat nelh nulh ti si a si ko lo pupuan ka hrel Dawng pikheng kan khat nelh nulh kan ti hman um. Dawng pikheng kan khat nelh nulh ti si. Le um tuning cu valak ah hme cem te sinain her zan cu ka mei hi kai phar ve le tluang ka khong timi cu he ka au ka khuang ve kai cir ve le ahohmanh ka ṭih hna lo ka min kai chal ve tinak khi si. Le Innpi lamkua kai sak le ti amah tawk tein bu te ai tuah ve le fate hring kho ve ci te a khalh thlah kho ve Le a miphun kha amah zirziak phun kha a dirpi khawh peng. Zirziak phun a tlau lo va phun te kha. Cucun zubui tan thum kei tan thum arpi vo kua ke vo kua i zeimaw tiin sa an duh caan ah minung nih hin kei zong hi an ka an ka ka thi ah hin inn chungkhar pakhat ei khimpi khin an ka hlur le ka si ve ko. Zubui tan thum an chuah bantuk le arpi pakhat tan thum an chuah bantuk khin ei khimpi khi ka si ve ko. Dong pe kheng ka khat ne nu ti cu inn inn innchungkhar lian nawn mi khat khin ka sa hi ei khimpi ka si ve ko tinak ka si cu le um ti ding cu vei san ka tlai lo timi um lo keimah va lakah hme cem te hmanh hi a herhnak zawn ah khan cun san ka tlai tuk ko ka ti khawh tawk te ka tuahmi hi chim awk a tlak ko rel awk a tlak ko rel awk a tlak ko ti khi si. Le atu bantuk dothlennak caan i kei ti san ka tlai lo le neihmi ka nei lo le tuah khawhmi ka nei lo le ti i thazaang a chuah lomi pawl hi mah le mah ai hlengmi ai phetchemmi an si. Tluang a khawng kho cio. Mirum nih an rum ningin sifak nih sifah ningin santlai nih an tlaih ningin santlai lo santlai lo ningin dothlennak in ai tel kho ciomi an si dih ka tinak kha cu hla nih a sawhter duhmi cu si. Le tu zongah keimah pumpak zong nih ka theihmi cu zeihmanh la kha ai bak ti lomi nih hin tangka an thawh bak cu vaurawng ah hin mu ka theihmi hmanh ah bak an tampi cu an neih chun te kha an thawh ko nuhmei nu thawhlawm bantuk khan mu dothlennak caah hin le cheukhat cu tangka tampi neimi a thawh bal bak lomi kan um ve zeitin dak zeitin dak a hmailei an lam khi an hei suaisam nan si ve hnga cu ka thei bak lo mu vancung khua kai hna an vai tim ve hnga maw ti hna tiang khan a ka ruahter zumhnak hna an dei hnga maw ti zong kha a ka ruahter phah mu cucu zirziak hla kan sak tawn mi kha a karlak te khan ka van chim ta duh mi khi si le kha pu van van pe nangmah nih van pe ka bia dong he. Mm. Siseh law vei ah comment ah David Lian nih na van ṭial mi te kha a dik ngai. Uh, Hakha kha kap ne ulaw unau le hna tiah na van ti i a hmaan ngai. I kannih cu support team vialte hi cu uh, khi fundraise a tuahtu kan ralkap hna fundraise a tuahpiaktu kan si i kha kahnak timhtuahnak kha kanmah nih nawl kan nei lo. I kum Chin ralkap ca in ka chim a si ahcun Chin State ah Chin ralkap cu kum 38 mu an ṭuannak a kum in a si cangmi nih ṭha te an zoh an zoh i cu tikah kha tikah an ti i cu tikah cun hi kan myoraw hi myoraw ralhrang hi ṭhawl an hau te lai cu tiang ah khin kan thazaang zeidah a lawh lai zeitindah kan dirhmun a si lai kan mipi kongkau khua hi chuahtak hna hau sual la maw kan kang kan ut dih lai maw ti an zoh dih hnu ah anmah nih a za an ti tikah a tuah te ding khi a si. Kannih uh, sport team pawl nih cun kha an i timhtuahnak vialte kha mipi nih cun he matiah a herh a haimi kha a zaltu ding kha kan si i nihin ni tiangah cutite cun kan kal peng ko. I uh, mipi kan duh fah lung in te a si ko rua. Thaizing ah ral hi thiang seh ti cu kan duh dih, hopo nih kan duh cio. Khi duh lung le ṭanh lai an ti bang. Ziah nan ti bal lo, ziah Thlantlang nan hrulter, ziah Halkha nan kah ne lo, cuti ne khati ne tiah kan ti lengmang mi hi. Uh, a titu hi mawh cu kan phurh bak hna lo nain duhlung le ṭanh lai ti cu pei a um fam cu. Hohmanh mawh cu kan phurh hna lo nain khi a tuaktu taktak a tuahtu ding cu kan ralkap Chinland Army an si caah zeiti ṭha anmah nih a za an ti tikah an tuah te ko lai ti khan na bia kha ka van in leh ta. Tuan deuh ah bia ka chim i a zeimaw caan cun keimah lila hi ka tlau tawn. Cucu zeidah a si ti ahcun ruahlopi in tihni hmasa hmasa chin ah khan dental clinic ah ka kal le ka ha in ka phawi. Ma cu ka ningzak. A tuam hna kai tuam. Tu cu zak ti lo. Tuan deuh ah khan ka chim cu minung hi mah ta khan kan si ṭheo tawn. 100% hlah maw kan thinlung a um rua kan ti caan ah hin 100% nemmam cu kan philh caan hna khi a um ko. Cucu minung kan sining te a si ko rua. Ka bathroom ah ka bathroom ah thlalang ah cutin ka hmuh hna le ka philh kho hna lo tiah ka timi vialte kha hi ka ha te a veuhmi ruangah hin ka ning a zak cu tu cu zak ti lo. Cia ka hawile vialte kut ke lo in pei tam tuk an ril khi. Hnathei lo in pei tam tuk an ril khi. A hi kei hi ka ha clinic nih an hei ka phawimi ai hninmi an hei phawimi ningzak pung sante ka va ummi kha kai ngaichih. Cucu ka ning a zak ti lo. A zak ngam ding zong ka si lo. Cucu nihin ah hin keimah bia lila khan cucu ka van hmuh chuakmi si i a zei bantuk dirhmun kan si zongah Dr. Bawi nih atu ah van chim kha zirziak tluang a khawnnak kong kha a fate nain hawi naihmi ka naih ti si ko cu. Arpi nih vang a naih ve, vang ka naih ve, lu a naih, lu ka naih, thla a naih, thla ka naih, thinlung a naih, ka naih ve. Hawi naihmi arpi tia thinlung le uh, zat ka nai. A hmet ngan tu cu ai lo lo nain ti i tluang a khawnnak ai chal ve nak kha si i nihin i kan miphun dothlennak ah hin Ei, a ti nih ti ko hna seh. A ti ding kan um lo. Kan dihlak in kan ṭan bak a hau. Nihin ni ah hin kan dihlak in ṭang usih law atu i kan vuivai mi hi kan vuivai a hau hnga lo ti hi kei cu ka ruat peng. Chin miphun hi atu kan dothlennak ah a nang e nang peng e kha peng e ti um lo tein kan dihlak tein ṭang bak usih law nihin ah Chin State ah ralkap ralhrang hmuh awk an um ti lai lo. Cucu ral a thawhka te khan rak tuah bak usih law an um ti hnga lo. Nain kan tuah lo caah nihin ni tiang an um peng i atu ah hiti tiang i buainak kan tonnak hi a si. Sihmanhseh a lung a dongmi nih zeitik hmanh ah sui te zeih an ngah bal lo. Mu min ṭhatnak zong an ngah bal lo. Laksawng an ngah bal lo. Nihin ni ah kan lung a dongh awk si lo. Kan lung a dongh lo i hetchet maw tiah teiman kan thluk a si ahcun miphun luatnak laksawng kan co te lai. Cucu kan biak Pathian zong nih a kan zoh peng, a kan hmuh pengmi a si caah nihin ah hin kan thanau awk si lo, kan thinlung zor awk a si lo, kan mipi hna, khua lei a ummi vialte hna, ziah nan thinlung zor. Thinlung zor nih zeihmanh a chuahpi lo. Kan thinlung zor hlah usih. Atu myone pakua kan um. Myone pathum lawng ah dawh ralhrang an um ko cang hi. Kha vialte dawh a si cang hi aw. Cucaah cun atu bak ah hin kan tha van chuah ṭhan bak usih law 10 million ti bantuk hna kha atu ah hin van chuak ṭhan seh law ziah kan tei lai lo. Evangelist kong kan pastor te cheukhat kong ka chim ṭheo a caan chuak ah kai neng ngai keimah zong keimah le keimah zong hi asinain a biapit tuk caah hriam tlaih loin a si kho lo. Hriam a tlaimi khi hriam tlaih loin tei khawh a si lo. Cucu kan Baibal ca zongah fiang tein kan hmuh. Thlacamtu an um, ralram ah a kaltu an um. Cucu Hmung ko nan ahcun mithahnak ah hiti pungsan i bia te hna kan i chim ter tawnmi hi titi hlah u seh la ṭha. An ti zong ah khin khatlei in luhter law khatlei in chuahter law a ṭha. Cucaah cun nihin ni kan dothlennak ah thla zong kan cam lai, hriam zong kan caw lai, eidin zong kan caw lai, ral zong kan tu lai. Cucu teinak kha Pathian kha a neitu si i Pathian nih teinak cu kan kut i a chiah tikah teinak laksawng kan co te lai ti kha ka van nolh ṭhan ko. Siseh, ka ning a zak ti lo. Mm, sise. Pu Van Nung nih a ha zong beu viar in vau rong ah ṭhu le zahpi ding si lo bantuk kha vailam tah si kha Zala 38 kan sa tawnmi kha ningzah ka vei ti ningzahnak hmanh zeihmanh a rel lo timi kha si cu le atu kan dothlennak ca zeitluk in dah kan mipi hna nih an tiam an tuar timi kha zoh chih ahcun ningzah zong hi pah chih thluahmah ding a si ko le sipuvan zong hi a holhnak ah hei ti ko ning mu ma bia chimnak ah a zong poi ka le vei tlawmpal te cam rak lo pa le ka ka nungak thiam na nan rel le vei nan tu bong kan pu ko ka cu kan i thei ko kan mah nih kan mu le zei kan i ka cu vei kan zei hmanh a poi lem lo le kan bia hi fak ngai tawn cu hika tuan cu hika kan nungak hi ka vei ah Mah ruang ah khin kan bia thei thlu tuk lo le kan hram thok le bia pawl kha kan bia fak ngai le cheukhat cu an celh bak lo le an kan sik ve le poi lo le nan bia fak tuk mi nih kan hnursuang tuk an ti le kan bia lam cu a fak bak lai bia hi bia fak cu kan man thlu bia fak mi pumpak hnursuannak si loin mu pumpak hnursuannak riltial bia cu kan chim lo cu riltial bia timi cu i cawi le liam cawi le liam lukiak i cawi liam a haumi bia pawl chim sual khi tam tuk cu kan i sum ve ko. Asinain khuatual bia zatlang bia a si ṭungmi biafak lam tu hi cu dothlennak ca hin cun kan chim bak ko. Mi lakah mi bon lo, sa lakah pangtar lo kan ti le salu vialte hi kahmi salu vialte hi tar phung a si lo. Sachia lu, zawng lu, ngau lu khi vampang ah tar phung si lo. Sa an kah tikah khin cakei lu, vom lu, ngal ngalhriang lu, nengpi lu ti bantuk khi ka tar phung si. Ka bantuk kha si le sachia lu, sanghar lu ṭuṭak pawl khi zong zong lu ngau lu ṭuṭak pawl khi zu lu va lu pawl khi tar phung kha si lo le. Khi mi lakah mi bon lo sa lakah pangtar lo an ti le atu dothlennak caan bantuk ah hin na lu na min i ṭial ve seh zapi sinah na min hi lang ve seh ṭial ve seh cucu pangtar timi kha si khoika hmanh nih tangka cu a thawh ve cu a chuah ve timi khoika hmanh a lang lomi pawl hi cu hawi sinah hin khi minung minung cazin chungah khin khumh ding nan tlak lo kan tlak lo ti kha rak i thei ko si ti kha kan chim duhmi khi si ko le Lai phungthluk bak khi si. Kanmah i kan phuah chommi zong si lo. Kan rak i neih ṭhingmi phungthluk bak kha a simi khi si le kha cheukhat cun nan bia fak tuk a kan ti i a kan cakmi a kan simi zong kha an tam ngai le va si ko seh le khakha cun khakha a haumi kha si. Dothlennak cu do or die timi si caah khan kan cawl lo cu kan thi ni lo cu teh kan te pu van nih van chimmi kan tei lai kan tei lai timi ruangah tuk dohmi ral a si lo cu kei cu ka hmuh ning ah mu kan ruah ning ai dang pa kan tei lai timi ruang kan dohmi si lo kan cung a tlung cang le kan cawl lo cun kan thi ni lai cu teh kan cawl lo kan thi cang lai cu teh cu ruangah cun a cawlmi kan si ti deuh kha kei cu keimah pumpak ka dirhmun ka si cu ruangah cu ti kan cawlnak ka si le kan kan tei lai le ram a ṭha la timi kha cu phundang deuh khi si ve kha cu a ṭha ko ṭhiamṭhiam asinain tei ding tiang thazaang kan chuah dihlak kha hau asinain do or die timi kha cu kan tei lai timi kha si lo na cawl lo ah na thi bak lai ti kha si ko le na zeitel nai ven lo nai kham ve lo na cawl ve lo na thi bak lai ti kha si cang le cu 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 ruangah cun hiti i kan duh duh zong ah kan cawl cio herhnak hi a si i cucu vaurawng zong nih khan hehchet ti kan aupi chihmi kha si comment ah hin bia, bia van ala awk van char awk ummi um maw tuzan hi comment hna kan van rel pah Um ti le um lo. Vai Biakbawi nih love song kan dang seh ti um. Uh, love song hon dang bak seh timi kha a um. Oh, si. Si, nan comment te zong kha kan rel khawhmi kha van i van i rel pah si lo mu. Si, open bak si ko. Mizo hla zong sak khawh si. Le la vei na duhmi hla. Hla kha. Eh, siseh ka lawm. Kei lawng tuar har timi hla si lai. Semnak lai lungrawn khuate aw dawtmi hna he lawmi lengṭi cio hna e ka ngai riangmang nang he lengṭinak fingtlang thluan ah zalam phei hrawn lio kha neh hnu zun ṭhing lawng ka ngai riangmang maw lunglen aw kei lawng tuar har i kan tiam kan phai chen lo in e liam riangmang hna e kum le caan sau i kei lawng tuar har. Lungkil neh hnu vun ruat ve law ka dawt sian lo na mui thlam lawng ai zele o tu zan cu Mawchial mal thlapa nih rung vang ṭhan hei cuan lang hnga maw nau nuar bangin kei ni len tim cang maw lung. Maw lunglen aw kei lawng tuar har i kan tiam kan phai ṭhen lo in e liam riangmang hna e kum le caan sau in kei lawng tuar har. Lungkil len neh hnu vun ruat ve law ka dawt sian lo na mui thlam lawng ai zele o tu zan cu mawchial mal thlapa nih rung vang ṭhan hei cuai lang lang hnga maw nau nuar bangin kei ni len tim cang maw lunglen aw kei lawng tuar har i kan tiam kan phai ṭhen lo in e liam riangmang hna e kum le caan sau i kei lawng tuar har maw lunglen aw kei lawng tuar har i kan tiam kan phai ṭhen lo in e liam riangmang hna e kum le caan sau i kei lawng tuar har kum le caan sau i kei lawng tuar har. Ka lawm. Nga si. An i an i lawm cio lai tiah ka ruah le. Si pi taktak in lunglennak hla na van kan sak piak le keimah keimah ca hrim zong ah khan lunglen hla si ka lunglen hla bak si ka ti kha. Van comment van pe ta law cu ko cun tlawmpal te ka van piak ti le comment zong ka van rel pah la. Mihi hla he a phuahtu mihi hla a rak chuah ka te ah hin a phuahtu pa hi a thiam tuk ka ti cun a sak dan zong hi an thiam tuk. Au la Lung phua. ka thei lo. A bia hi lunglen hla bak si. Asinain khi mi thinlung khi khi a hotter tuk. A lam lamnak zong ah ṭha fawn. Le Laimi hi lam hla kan nei tlawm tuk. Kan hlaphuahtu nih hi hong kan zuam piak hna selaw ka duh taktak si. Lam hla kan nei tlawm. Kan lam la ti paoh ahcun miphun dang hla chuah bak a hau ko. Makhatakhan kan um le mihi hla te hi cu khi lam zong lam khawh a si le a mak taktak si. Heli kha a phuahtu na thei maw? Lo ee, a phuahtu hi kai vun thei bak lo ko. A phuahtu kha aa ṭial, aa ṭial, aa ṭial maw ṭial lo dik. Ruat timi ruat timi vei ah khan a um la ka philh cang le si. Te hi hla hi si hla ṭha si na chim po na chim bantuk khan lunglen a si pah ṭung mi hot nawn mi mu lunglen si ṭung i hot mi hla kan neih chun pakhat si. Lunglen cu cuai nawn ni vei lu i khun ni vei pah bantuk ngaih ding mi phun deuh lawng te si hna le lunglen pah ṭung i a hot nawn mi hla kan neih chun pakhat si le a ṭha tuk kan i lawm le si comment comment zong kha si a van in si comment tete zong khan a na thiam bak si na mui zong ai dawh an ti na thiam an ti le khoi Mizo hla van i thawh na chan lio hla an ti le si nang hi Mizo ṭhang lian deuh na si tikah khan nai ziak bak mi Mizo hla nai ziak bak mi nangmah zong na na lung zong a len a lenter phah ve mi hla fung khat bak in van peh ṭhan law. Hei Salai Sang Salai Sang na tu le pangkul hrawng hrang zong van chap ko. A van sak piak lai hi. Eh, siseh, ka lawm. Len ka zuam lo. Mah hla hi ya ka ka palh lo ahcun Sunceu hla aw te kha an lakmi te si. Mah hla te kha ka vun sak lai. I len na ram khi han thlir la tlangtin an mawi hluan e bungva te bia thu han ceih la cungtin len na ram um ta ri mu ka phone a vun ring i. le na ram khi han thlir la tlangtin an mawi hluan e bawngva te bia thu han ceih la lunglen a nem ngei a tlang tin chuan la khua ṭhalin romei le mei khun zen huiva len thiam yang thokin lenga fan nuam i nge par tin vul na ma leng phai khua ma chang hiani tu dang ngai lo ten ka le na tlang khi ngai lai a zual lung le na na luai kei zong mu mah tin len ka zuam lo. Sam tlang ding di chok hlei par ne thingtin len buang an vul zo tui thiang dong satin leng ne Congtin le len na ram dai a tlang tin chuan la khua ṭhalin romei le mei khun zem huiva len thiam yang thlokin lenga fan nuam i nge par tin vul na ma leng phai khua ma chang hiani tu dang ngai lo ten ka le na tlang khi ngai lai a zual lung le na luai kei zong mu mah ten len ka zuam lo. Tlai khua lo ngui zan khua lo thim ṭuan zai rel val an maw chermei cawi diru na kai zun ngai per khuang in an awi e tla tin chuan la khua ṭhalin romei le mei khu an zem huiva len thiam yang thlokin lenga fan nuam i nge par tin vul na ma leng phai khua ma chang hiani tu dang ngai lo ten ka le na tlang khi ngai lai a zual lung le na na luai kei zong mu mah ten len ka zuam lo ngai lai a zual lung le na na luai kei zong mu mah ten len ka zuam lo. Ka lawm. Tunai kha ka sound kha a vun tlamtling pah lo i. Tha ka hla kha ka thei fakfak nain fiang tein ka thei sasai lo le sin na van sak le kan van theih fiang. Tha tuk au phuah mi sin thei maw? Ya mah hla cu Salai Sun Ceu nih a rak sakmi aw he khan ai khat ko. Oh si. Mah kha Mizo hla A aw kha an lak mi si. Mm mm mm. Salai Sun Ceu maw original si deuh maw amah hla kha dah a si deuh? Sun Ceu hla si deuh. A aw kha Sun Ceu aw a hla aw ti an lak mi si. Cheukhat cu Mizo hla kha Lai hla in an lehmi tampi cu mu. Aw an lakmi tampi cu mu. Lai hla zong kha Mizo hla in an van lak ve le mu. A zei deuh dah? a hmasa deuh ti kha ka van chim duh mi cu si. Nan theih Lai tawk hla ah. kha hmasa deuh. Lai hla kanmah Lai hla te hi an sak i mah hnu i an zei ka ti lai a bia kha cu aa lo lo a a a hla aw belte kha aa lo. Si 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 tha tuk kan i lawm. Nikan hi update ding ka van nei le that update dong kan kan ruah chan lo na khan Thalian sinin na van van kuat le Hriphi Overseas Overseas Council ati le dollar 300 a hong lut le kutbeng phat u si. Mu kuvan zian na lang lo. Oh. Van lang ta. Philh ko lo maw? Ah, kan kut van biang ta. Hriphi Overseas Council ti si le si zei ruang cem ah hla dollar 300 hin nan van thawh timi kha van fianter te u law mu van fianter te u law khakhan nan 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 khi nan i tinhmi nak zawn te khan vaurawng nih hin cun a si khawh chung in nan nan i tinhmi nak zawn te khin nan thawhmi tete hi phakter khawh kan i zuam tawnmi si le kha atu cu khati khan nan van thawh tikah khan ruang ruang cam kha kan van theih lo tikah khan khate kha ka van request chinchin hna i a tlangpi cun tlang kan au tlang kan i tarmi kha um tawn tuzan hi cuti ngaingai tlang tarmi kha a um lo le mah belte cu vaurawng ah hin kan i hmaithlak pengmi pakhat cu zeitik poah thawh khawh peng a simi cu hliamtuar mi hna kan ralkap hna ral an dohnak ruang i hliam a tuarmi hna i i zohkhenh peng a hau rihmi tangka tampi a dih rihmi chungkhar nih hehchet ti i an neihchiah dihlak te i an tuah an i zohkhenh zong i a zawh khawh lomi hna pawl kha an tampi le mah hihi atu America cozah pi ai khar Pu Van le Heli nan thei lai lo. America cozah pi hi tu hi ai kharnak cozah pi a stop tu hi America pi hi a dir le a ruang cu kum khat chung cai budget an tu an proof an tuahmi kha an proof khi Democrat le Republican pawl kha an lungkal ning ai khat lo le Republican nih propose an tuahmi kha a suntunmi kha an vote tling lo. Vote tling khan ai vote kho lo tikah khan Democrat pawl nih khan an vote duh lo caah khan tu hi cozah pi ai kharnak zarh hnih a si cang le hi nu zeican dah ai khar rih lai hi a thei man kan thei kho lo le kha bantuk dir dirhmun ah khan atu khi khi kan kan dir lio pi khi si le le si Atu bantuk ca le hin khi hi ram le miphun ca thazaang chuah timi zong hi mu phunphun khan a um le kanmah zong hi kanmah cio zong hi i deadlock ah khin atu hi kan dir ve bantuk khin a um le atu ah hin khoika le dah i kan kut kan samh lai ti hmanh zong khi cheukhat cu khi ai awṭawm mi zong khi kan um pah kho le tu bantuk caan i nan thawhmi Hripi Overseas nih dollar 300 nan van thawhmi hi a si khawh chung cun nan nih tinhmi zawn te ah khan kuat khawh kan in zuam piak hna lai le kan i lawm timi vial tiang kha kan van chim khawh rihmi si. Le Vaurawng nih hin cun hliam tuarmi hna caah tangka thawh dingmi hi mah hi kan i buaipi cemmi si le Tunai ka chim bantuk khan America cozah pi zong hi khati i a buai cemnak a sullam cem kha healthcare timi khi mipi nih ngandamnak lei kongkau ṭha tein an zoh khawh khawh nakhnga timi hi mah hi ruang cem ah hin budget pi zong ai pass khawh lonak le cozah zong ai kharnak hi a sullam cem cu damlo zawtfak i zohkhenhnak hi ram pakhat nih ai buaipi cemmi si. A bik in kan nih dothlennak lio hna in cun a biapi taktak mi khi si le cucaah cun dothlennak lio caan ah hliam a tuarmi hna ca i chawva kutsamh hi rian biapi taktak mi si. Mission rian kan ti tikah an herh cio ko nain a herhmi vialte an herh cemmi si ti u selaw khi kan palh liam lai lo dah ti khi cu ka ruah. Le cucaah cun CBC USA sin zong han kan chim. Khrihfabu sin zong kan chim. Khrihfabu zong nih a Khrihfabu budget zong khin hi zat te hi cu kan miphun dothlennak a si caah hi zat te hi cu uh, zakhat zahnih zanga thongkhat tal cu kan ralkap hliamtuar mi hna caah hin Khrihfabu budget zong hi pe hna usih ti hi a herh bakmi cucun a si awk a si bakmi khi si. Cucun nubu hei ti bantuk, cucun prayer ministry hei ti bantuk le mission department ti bantuk nih khin an van thawh cio hna le a thawhmi an um thawh lomi an um le khua a hngal deuhmi a lung a fim deuhmi khualu khuataw a khak deuhmi paoh nih cun an thawh. Asinain khi khi a fimnak a thiamnak a thlarau dirhmun nih a tlinh ve lomi Khrihfabu a lung a tlawm deuhmi ti ko usih a pianthar ning a tlamtling deuh lomi nih kha cun an thawh lo. Pianthar pianthar ning a tling deuhmi nih khan cun an thawh dih. Khrihfabu budget hrim zong kha an thawh. A Khrihfabu budget hrim an thawh. Cheukhat cu nubu nih an thawh. Cheukhat cu prayer ministry nih an thawh. Cheukhat cu mission department nih an thawh. Le a herh taktakmi a si. Le khakha vaurawng nih kan i hmaithlak cemmi hi mah kha zawn kha si le atu vaurawng sinah kuau kan ti ti hna lo. Atu ah health department lei ṭuan ṭuan ministry kan um cang. Anmah sinah kan kuat ding si ko. Kua hna u. Nan duh le vaurawng sin rak kan kua u. Le vaurawng cu kum li chung, kum nga chung ti awk kha ṭuanvo kan i khinh cang le kha a kal peng ko. Le ai khat dih ko kha cu. Le mah kha zawn ah khan rian ai ṭuan ko lai timi kha van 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 tenh ta zong ka van duh le si Hriphi Overseas Council dollar 300 nan thawhmi zong ah khan kan i lawm tuk ti kha van chim van tenh ta ka van duh. Si Haley zong kha hlasak thiam tuk ti sawh kha si lo khan aw ṭha tuk ti sawh kha si lo khan request zong kha hna kha van tuah pah ko lo cu kan duh ko hnga le kha puvan na lung um bia um van chim ve van tenh ta ve. Atu i Hriphi Overseas Council nih khan vanha ngaihchiatpinak ca si ko hi. Eh, vanha ca si ti. Si. Okay. Vanha ca si. Cun New Zealand nih khan zahan ti ni ah khan update ka tuah. New Zealand dollar thong kua, ah, sorry, zakua. Vanha tuarpinak ah khan an van thawh le mak kha pahnih kha ai kua rih lo. A dang paohpaoh kha cu pek dih si cang. A dang tein kan kuat ṭhan hau lai. Te a dang tein kan kuat ṭhan lai aw. Kan kuat kan kuat cangmi kha vei receipt zong ṭha tein an kan kuat cang la mu kha kanmah vaurawng ve khat tlang kan au kan khar cang le kan kuat cang. Asinain a lut chapmi kha cu kan kuat ṭhan ko hna lai. Le kha si kan i lawm. Le kha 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 zong update kha na van tial lo kha bantuk kha nu kanmah sin a keimah hika update ka tuah lo nangmah nih khan van tial law update ah khan zapi sin ah khan van tial law tha. Am amah nih van tial ko hi hi. Oh oh. Sima. Mm. Okay. Update Okay. van tial ko. Okay okay. Si sin kan i lawm tuk kha bantuk kha. Te ma le zawn cio khan khuan se se Ngai ti cun a khua khua bak in hi bantuk caan ah cun a khua khua bak in kan i zuan hnawh bak i a haumi khi si. Khua khat nih bomb thlaknak maw pakhat khat fak tuk in thihnak lonak tiang an tuar ahcun Lai khua a simi vialte nih khan kan i zuan hnawh ding bak khi si ko a khua min bak in mu. Hihi a sining ding bak khi si. Le i zoh sawh ding phun khi si lo. Pumpak khi cu pumpak si ko. A khua min bak in Kannih khua nih zakhat a tlawm a va tam a va mu a tlawm a tam va um ko seh. A khua min pu tiin ka nan khua nih cu thil nan tong le kan in ngaihchiat pi hna kan in tuarpi hna tinak te khi a khua min bak in Vaurawng zong a herh theng lo ngai te cun a herh si si le kan chim ko hna seh. Anmah tein a tuah zong an tuah men ko lai mu. Kan theih lo zong si kho men. Vanha khua nih nan khua bom thla nan ton caan ah atu kan rak ton ciami khua fo hi ti bantuk tlanglo hi ti bantuk zong kha mu ka nan khua nih nan thil tonmi cungah kan khua nih hi zat te hi ve ah kan in tuarpi hna ti khi cu kan phung hrimhrim kan kan nunphung hrimhrim khi a si le hi cu hi hnu le zong ah khin tuah kho cio hram selaw ti khi khi van tenh ta zong kha ka van duhmi si. Si kan i lawm. Zeidah ka van chim rih lai? A tlai pah ko cang mi hi Heli nih hla kan sak piak sala za pah ko cang hi. No si si ai van tlai pah cang le ri maw comment hna khan nan share mi hna um se van rial um cun si tuzan cu kan van kan van tenh mi kan thi dai hlah seh Vaurawng hi nan dai tuk cang, nan thi dai tuk cang kan ti caah khan tuzan hi kan van i manh kan van i lawng kan van lawng deuh le kha kha kan kan khi ningcang lo pi khin kan van ṭhut ni kha si le kan thi hi dai hlah seh mipi hi daithlang hlah usih ti kha si ko. Sak rih lai. Request theng ko no ca khan nangmah. E siseh ka lawm. A tluang ko nain a fiang lo kei caah timi hla si lai. Ung khuahar zawn ah kei lawng khua za ruati dawtnak parim hmuite zai hlan i a zel khoi in hen hun chuak tia ka thinlung zai hla ka nunnak ah hram si nang kan dawtnak kei zai hla hawinak in muidaw na sinak zei kan hngal lo hawi hlei in mi cung cuang na si zong kan hngal lo hmansemi dang nakin kan dawt cu ka hngal ka thinlung mit na hlang khun ka caah na sung khun ko Phuang cang law kei sinah kan dawt tuk ti ka len rual hawi sinah khi lungsi ten um ve ni lungtuai si vang um hi ka cel chim ti lo nang le kei kan kar ah Tleichannak maw dawtnak a tluang ko nan a fiang lo kei caah. Hawinak in muidaw na sinak zei kan hngal lo hawi hlei in mi cung cuang na si zong kan hngal lo hmansemi dang nakin kan dawt cu ka hngal ka thinlung mit na hlang khun ka caah na sung khun ko Huang cang law kei sinah kan dawt tuk tiin ka len rual hawi sinah khi lungsi ten um ve ni lungtuai si vang um hi ka cel hrim ti lo nang le kei kan kar ah tleichannak maw dawtnak a tluang ko nan a fiang lo kei caah khukhe rual hawi hna nih nang le kei ka ra sining zeitin hal man kun zeitin ka leh kun hna hnga sunghno nu le pa nih nang le kei ka ra dawtnak zeitin hal man kun kei nih cun kan dawt ko nain a tluang ko nan a fiang lo kei caah. tluk ding ka len rual hawi sinak hi lungsi tein um ve ning lungtuai sivang um hi ka celh hrim ti lo nang le kei kan kar ah tleichannak maw dawtnak a tluang ko nan a fiang lo kei caah. Ka lawm. Fiang maw Pu Za Pu Van? Mm. Fiang ko ti le fiang maw? Fiang bak ko. Keimah ca zong ah fiang bak ko ka ha beu he. Heli na rung bia van chim pa ve lo tha ruang pa tel cun. Zeilei paoh maw? Zeilei paoh ka chim ko lai te. Zeilei paoh. Oh, zeilei paoh ti cun ah ka ka hla kong kau te kha vun chim ve ta lai. Ah chaklei Kawl ralhrang timi hla te kha mu. Mah hla te kha kei zong hi kan nih cu India a chuakmi kan si tikah mu ka bia khi phundang in ka ruah piak hlah u law hika i a ṭhang lian i a chuakmi kan si tikah khin khika lei kan ram khi zei ka ti lai dawtnak khi kan ngei tuk lo kai ti ko lai pheh lo te cun mu kanmah holh hman khi kan thiam kan kan kanmah holh khim te khi kan hei thiam i si ko mu khi zei khi kan va tuak lo ram a buai an ti zongah khin kan khi kan lungthin khi zeitin hmanh hei um le a hei um lo sinain mah hla te kha ka vun ngaih bak khan ka ti ko la Mizo in ka vun ngaih bak khan khi ka mitthli tla thluahmah i zei ka ti lai kan ram ka vun ruah tikah mu ah keimah hi i Lai hrinmi ka si ka nu le ka pa cu Hakha an si tikah keimah cu Lai ka si kha ka vun pemh ka vun pemh tuk cun i ka pu ka pute kha ka pute ka nu i a cha te hi cha pakhat te an ngeihmi te um ve mah cucu anih zong khi Mizoram i ṭhangmi Mizoram i chuakmi si ve anih zong kha mah hla ti a ngeih khan a piangthar ka ti lai ma Mizo lai lai holh hmanh a thiam lo ni cu mu a duhmi zong khi a chim kho lo tha te khin tlawmpal tlawmpal te lawng khi a thiam cun kawl holh chinchin cu a thiam lo makhan mah hla a ngeih a ngeih khan ralkap ka kal ve lai ti si makhan ka pi le nih an thlauh tuk kal hlah ah na kal cun nangmah lawng fapa kan in ngeihmi na si cang i na kal lai lo nang cu um ko an ti ka pi le ka pu nih khan an sianh lo asinain a thli tein a kal tu hi a um rih ko tonzang lei ah CDF C, CNA ti rua ka ti CDF ti ma zei dik um CNA ma zei dik ma pakhat khat ah cun a um i ma kha a thli tein a va kal ma kha ka vun chim duhmi cu khi ka ka bia chim i kha i phorhlawtnak le zeilo khin ka ruah piak hlah u la ti mi tampi nih ram an dawtmi kan rak hmuh khi nunnak tiangin an rak pekmi hi ka upat tuk hna Ruang cu zaram caah ti kho kan hei ngeih lo ning mu miphun caah ti kho kan hei ngei lo kan nih zong miphun tlau kan tlau kan rak kan rak tlau tuk cu mu ram dawtnak miphun dawtnak kan hei lo ning kan hei ngeih lo ning ka vun ruah midang tampi a nunnak a pemi cun ram caah zei kan tila anmah le pahrang cio in mu rian a ṭuanmi ka hmuh tik hna hin tampi ka upat hna keimah lei pumpak hrimhrim in upatnak sangpi ka pek hna timi te kha ka vun chim duh ve si ka lawm. A hmaan tuk. Makha hla te a rak phuahtu pa nih a phuahka te ah khan uh, atu i mah hla nih khan nangmah an tlaih. Mu. Mm, si si. Na, na pute zong a tlaih. Tiral i a chuakmi kan fanau le a tlaih te hna lai timi ka rak ruah bakmi si. Mm. Nain atu in na kaa nih a chim i ka theih. A ruah cu ka rak ruat nain aho hi a tlaih hna timi cu ka thei lo. Mm. Atu cu na kaa bak na van chim le ka theih i Mm, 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 si si. A sunglawi tuk. Mm. Oh, si si. Mah hla ka cu Mizo in ka rak ngeih bak ah khin Kha Dr. Bawi nih a vun ti bang kha anih zong a lung a rak kuai tuk. Keimah zong kha ram le miphun ka ka i ummi kan si tikah khika lei cawlcangh ning zeihmanh kan thei lo kan va a caan te i kan va tlawn mi te khi si ko i mu. Ram a buai an ti zong ah khan kan nih khi cu kan zei a hei poi lo ka ti ko lai mu pheh lo te cun. Asinain mah hla te ka vun ngeih i ka vun e ka miphun hawi tampi zei ka ti lai an vak vai i bawm an tla an inn a khangmi vialte ka vun hmuh tikah khan ka lung khi zei ka ti lai ka lung bak khi aa thleng dih. Miphun dawtnak ram le miphun dawtnak zong kha keimah khin fak tuk in aa tuh ve mah hla te nih khan ka nun ah khin bia tampi a chim mah hla te kha ti te kha ka vun a phuahtu pa he zong khan kan i chawn i ei Pu Chawn he zong khan kan i chawn ka vun kan leh lai te khan kan i chawn i na hla te hi kan kan in kan leh lai kan ti i na siang maw kan ti i e ka siang tuk ka siang tuk Laimi nih Lai holh tein Mizo holh a thiam lomi tampi an um tikah nan thei thiam lai lo ti pei kan phan mi si cu na kan leh piak khawh cun kan lawm tuk lai e kan ti i makhan ka pu kha ka pu nih khan a kan leh piak mi te si. Si, a ṭha tuk. Mah ka hla kha a si kan theih ka cu kan mitthli bak khi kan hnawt cawk lo. Si, kan si a ṭha tuk mi si ka ti an kan phuah piak mi an kan tuarpi mi cungah khan mu. Si kan Si si. kan i lawm i hla zong kha ṭha tuk i kanmah miphun cung lila zong khan ruahnak ram miphun ta ruahnak tampi thazaang khi a kan a kan pek cio timi kha si kan van theih cio mi khi si ve. Cucu nangmah zong nih khan Lai hla tein na van kan sak piak tikah khan a tlam khi a van tling khun le hla hi mual an nei tuk i van chim chap ta ka van duhmi cu atu ah hin kan miphun le kan ram ca i ai pemi hna hi chungkhar an chungkhar nih hin pasal i van chim chap ta ka van duhmi cu atu ah hin khi chungkhar nih va kal ko ti fialmi pakhat hmanh an um lo. Thlauhmi lawngte na kal ahcun timi lawngte hi an si dih. Atu i Pu Van le keimah zong Victoria kan va khem ah kan va kal ah khin pa hi cu pa an va si cu te nu mu nu bak nungak no tete a simi bak an tampi cu aw an tampi i mah hi hna hi khi khua khi tam tuk a ka ruahter cu le nu le pa nih an thlauh tuk hna. Chungkhar sarual chan vialte an thlauh tuk hna bak i duh lo bak kan ram miphun ca ai pemi bak kha an si hna cu. Le cheukhat cu a thi zong an thi taktak cu aw. Le an thih ni ah khin an ruak thlahnak bia khi ka ngai tawn. Cun an hla phuahmi tete zong ka ngai tawn. Khi tikah khin a thi cian pei kan kan kal ko cu cucaah cun an thi cia an kal caan an thih ni zong ah hin ngaihchiat hlei a um ti lo an kal lio ah hin ram le miphun ca i an i pek an kal lio ah hin pei ngaihchiat ding vialte cu kan ngaihchiat thlu cang cu an thih thawng kan theih ni ah hin ngaihchiat hlei awk kan nei ti lo an ti le khakhan si le sian lo tuk bu bak khin ram miphun caan an i pe hna. An dihlak te hi an si ko lai. An kal lio An si ko lai. Mm. Le cu caan hi vialte nunnak a liammi zong cu an tampi cang. Cucun atu hi vialte minung hi an um ko rih i hi bantuk lungput he miphun ram ca i a dir komi kan ṭanpi hna lo, kan dirkamh hna lo hi cu sual bak a si. Sual bak kan si ti kha kei cu nawlbia hi nawlbia pahra a um. Nawlbia pahra taktak a si lo deuhmi phung, phung le nawlbia hi 613 a um. Cu lakah cun 368 hi hi tuah hlah u mu tuah hlah u timi lei kap khi si le a tangmi kha tuah u ti lei kap khi si le hi ah hin ka ruah khua khitiang khua ka ak ruahtermi cu miphun le ram ca i i i pek te hna hi mu hlanlio khi kan Bible ca chung kan hmuh ning ti kan tuah tikah khin a herhmi hrimhrim khi rak si. Movie zatlan pakhat ka rak zohmi le bang ahcun Joshua hi Moses nih hin raltuk a rak fial lio ah hin Joshua nih rak duh lo. Joshua nih hin Moses kha Pathian nih zei paoh a ti khawh ko cu kan ngaihchiat thlu cang cu. Kan thi thawng kan theih ni ah hin ngaihchiat hlei awk kan nei ti la maw? Le Joshua nih hin a rak el. Moses a rak el. A rak el i a Pathian nih zei paoh tuah ko minung nih ka ral doh a hau lo. Pathian a kan tuahpiak ko lai a rak ti i Moses nih khan a rak sik. A sik lawng si lo a vuak bak in a vuak. Ke ke zohmi movie ahcun Joshua kha Moses nih a vuak bak in a vuak. Le a ruang cu Ral hi kan doh hau Pathian nih kan kut cungah ral hi doh ding in a kan pek cangmi si. Kan doh i kan tei a hau. A rak ti bak. Le Joshua nih hin tei hau lo Pathian nih herh ahcun a kan doh piak ko lai kan tei piak ko lai a rak ti. A si lo. Kha bantuk si ti lo. Kan doh kan tei bak a hau. Kan doh kan tei hnu lawngah kan ram a si lai a rak timi khi zatlan pakhat kha rak um. Le mah khakha Bible chung i ahcun khatik khat cun a um lo. Asinain khakha khi bantuk khi an movie pakhat chungah an rak tuahmi khi si i ka rak zohmi ah khan le mah khakha si le atu bantuk chan ah hin cheukhat cu Pathian kan i bochan ko thla kan cam ko lai le ai thleng te ko lai ti bantuk pawl hi zumhnak taktak a si lo cu. Pathian i bochan taktak zong a si lo cu. Zumhnak taktak a si lo. Pathian i bochan taktak zong a si lo. Pathian nih hin kanmah cung a chiahmi duhthimnak le ṭuanvo a kan pekmi bak khi ram sersiamnak le amah Pathian rianṭuannak zongah a kan pekmi a si i North Korea le South Korea khi ai fiang bak. South Korea nih cun dothlennak an tei. North Korea nih dothlennak an sung. North Korea North Korea Khrihfabu pakhat hmanh a dir kho lo. North Korea evangelist pakhat hmanh an um kho lo. North Korea pastor pakhat hmanh an um kho lo. North Korea missionary pakhat hmanh an um kho lo. North Korea voikhat hmanh pumhnak program um kho lo. Cu tluk cun North Korea khin an pathian cu an siangpahrang Kim Jong Un si ko. Le cucu a fiang bakmi khi si. Le cucaah cun hihi i fiang hna u sih law cucaah cun hi kan dothlennak ah hin mu a herh ning in mah le zawn cio in kan cawl cio a hau timi tiang khi mah kha hla nih khan mu khi hei sawh chih dihmi khi si le ti hi ka lung um mi te mo a donghnak ka van chim ta le kha puvan nangmah donghnak khar ding zong ka van sawm. Siseh a donghnak bik ah Caktiang ral timi kha heli a donghnak ah van kan sak piak law cucu a donghnak kan khar hna la mu. A mizo a mizo hla khan duh le ka van chuah la a sak cang a hram thok kan sak cang le nangmah nawl siseh. Mati cun ṭha ko, mati cun ti ko. A mizo hla kan ti. A hla nangmah hla. A mizo hla inn chung ka, ka, ka ngei lo i. A mizo hla a mizo hla khan original te kan ka van chuah khawh. Aw aw vun chuah ko mati khan ṭha deuh. A donghnak ah cun ṭha deuh hnga maw Puvan? Hello. A ram thok ah khan amah nih khan sak cang la mu. Eh eh eh. Okay. Cu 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 kan donghnak si ni si lo si. Mah kha hla ka van chuah le chuah cun Puvan nangmah nih donghnak kan khan ti bia van chim te lo mu. Khar te la. Ramah khian pheisen dar fe ral a hrangah Chin lungchuak Zofalen nau nawn an pheng cila Chengrang an caw ngen a sura Chin lung nau fa fa man chan ti Oi ka ri a rap thlak lua hrang zong lai ah an nun a rawng ber mai. Sual sipai ral a hrang e. cang ah a rak thlak lua. Awi ka rei an runpui cu sen mei cang in romei a cang zong te. Sual sipai ral a hrang e, i unau mangang au thaw lo ngai thla lai. Kan puitu zong in nan vai an vak ruai e. Zohnahthlak lairil a fan an luang liam e. An hrang zual run an rawk, chapel run pui an suasam. Kum tling lo nu thai la nu an pong sual ah. Hren thir burin dam lai thlan thim an lawi tira an hmaisa zui. Oi, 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 a rap thlak lua fam an can le an ruang an suasam zui. Sual sipai ral a hrang e, i unau mangang au thaw lo ngai thla lai. Kan puitu zong in nan vai an vak ruai e. Zohnahthlak lairil a fang an luang liam e. Pheisen ral hran vangin an vang khuapui lum ngam lovin tuk lo ram dai ah maw riahrun an rin. Hripui a hrang khuang ruahpui ne chun rawl an vai an dam chuahnak. Lo hual himing maltin sawmi veng la ṭanpui zel rawh. Sual sipai ral a hrang e, i unau mangang au thawng lo ngai thla lai. Kan puitu zong in nan vak an vak ruai e. Zohnahthlak lairil a fan an luang liam e. Um, siselaw tuzan caan ah vaurawng zum in a rak tu mi thlan ka zotu.